Evet, sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Herkese bir ağırlık çöktü. Çünkü kahvaltı yaptık. Günaydın. Günaydın. Foxy yine esrarengizce her şeyi hırlıyordu. Hakan yine enerji deposu olduğu için güçlü kuvvetli kollarını kaldırıyordu. Hazırdık artık yolculuğumuza, araba bekliyorduk. Burak'a bak. Ama alacağız. Hadi bakalım, herkes hazır mı? Emreler çok iyi gelmedi mi yalnız ya? Çok iyiler. Evet, 4 araçta tekneye doğru ilerliyoruz. Bu benim düzenli marketing yerim. Eskiden hatırlıyor musun? Nasıl, hazır mısın aşkım? GoPro ile ama bu çekecek. Drone çekimleri falan yapıyoruz. Tamam abi, ne istersen yap kardeşim. Konuşuyoruz işte. İyi turlar, iyi günlerin olsun Merveciğim. Merhabalar, harika bir tura başladık Evet. arkadaşlar. Hello. From Şambala. Şu ördek ailesini de çekmek istiyorum. Eros atlayacak gibi duruyor değil mi? Evet, korktum. Bence de öyle duruyor. Ben sıkılmak istemiyorum. Bak burada ördeklerimiz var. Nasıl ördek bunlar ama bak. Sazlıklarda yaşıyorlar işte. Abi bunlara bir numara olmaz değil mi? Beni dereye mereye düşmezler. Yok yok yok. Siz Şambala'da mı kalıyorsunuz? Evet, Şambalı'dayız. Hulki benim çok eski arkadaşım. İyidir ya. Arabanın tekeri. Hızlı. Hızlı. Çok. Holly, intihar mı edeceksin? Geçen sene Bodrum'daydık. Gel bu tarafa. Bodrum'daydık geçen. Catch me if you can. I give it to you. I know what you want. If you know I got it, baby. If you give it to me, I give it to you. I know what you want. I got it, baby. I give it to you. I know what you want. Ve başarılı bir iniş izliyoruz şu anda. Aa. İnemeyecek mi? Hayda. Nasıl? Yok inmiyor, alet otomatik. Geliyor. Eyvah.
Sen geleceksin eline tutacağım burada. Tamam gel tutayım. Çekelim oğlum ya. Bir anda durdu. Durmadı. Ha, ben çizeyim hepinize. Soruyorum ben. So I started taking selfies of somebody else's fish. Yüzünü görmem lazım. Sen yandan beni çek. Çünkü ters bakış yapıyorum. İyi mi? İlk oyuna çıkalım. Kimin telefonu Oğuzhan arayıp veriyor. Oğuzhan hasta oldu. Oğuzhan arayın. Evet. Gel gel. Burası derin değil mi? Evet. O kayalar yakın değil yani. Hadi. Hadi arkadaşlar hadi ya. Hadi. Gel yukarıdan atlayalım hadi gel. Yukarıdan hadi. Oğlum hadi gel. Evet bir salto bekliyoruz. Hadi abi. Bir salto bekliyoruz. Eyvah. Oğlum filmlerime mi çevireceksin? Oğlum şu sıkıntı. Yani Sıkıntı mı? ters dönerken ayağım Yok çarpar. tamam boş ver o zaman. Normal balıklama. Bir dakika dur. Balık atarız. Ne olur. Uçak gibi ya.
Çekemedim çünkü dipten geldiğini bilmiyordum. Ne? Evet hadi bir daha gel. Ne olacak? Benim en nefesi. Foxy'ye bak. Foxy gel kızım. Gel. Foxy gel. Foxy gel. At olma. Kendi gelecekse gelir. Oh. Hadi bir dalın bana. Gel ver bana. Gel bana doğru da. Çok güzel bir şeyler çıktı. Çift yüzü çıktı. Aa Görkem de oradan çıktı. Çok iyi çekim oldu var ya. Var onlarla gelmeye çalışıyor. Fox gelmeye çalışıyor. Hadi gel. Hadi gel siz de atlayın hadi. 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 Aferin kızım. Aferin. Hadi. Evet Foxy. Evet. Gidiyoruz. Evet. Aferin Foxy'ye. Aferin. Fox hadi gel. Hadi. Hadi gel. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Fox gel. Hadi. Hadi. Çıkarız mı? Ay yok orada. Allah. Gel bakalım çıkar şu merdivenlerden. Çekmez ki. Zoomla zoomla. Bak yavrularıyla. Çek çek. Telefonu bana çekiyor. Dur ama tutun. Çok iyi. Evet. Çok iyi.
İblisburnu. Güzel. Burası İblisburnu arkadaşlar şu anda. Sebebi zamanında şaman ayinlerinin yapıldığı en ücra köymüş. Abi olur istiyorsan. Aşağı bakan köpek olsana da. Biraz ileri geç. Olmadı. Orada kal ama aşağı bakan köpekte. Bunu bana baştan söyleseydin. Tamam. Bunu bana baştan söyleseydin. Başka olacaktı. Çok güzeldi. Sadece köpekteyim. Hiçbir şey yapma. Sadece köklerden. Köklendi. Yeah. Yes. Thank you baby. Hesabı. Kredi kartı hesabı. Var bir tane kankam var benim yaşta. Her şeyi Hesabı. iyisin hesabı. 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 Var abi öyleleri var. Ne içiyor, ne içiyor. Mama geliyor, mama yemek mi yiyor, acıktı. Gömüleceğiz. Dalacak mı? Evet. Tutayım mı kamerayı? Dur ben halledeceğim. Beni sadece bulsan sevinirim. Benim hangisi yürüyüş şekli değil mi? O sana ilk veren, evet şişman olan. Aa, çok soğuk. 1, 2, 3. Really cold. Kalsın sen de. Dur. Tut kamerayı bir saniye. Sıkabilir misin? Dur sıkayım. Nereden sıkılıyor ki? Bunu sıkılan değil mi? Şuradan bak. Yani oradan fulle. Aynen. Aynen. Çek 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 daha çok. Aynen. Aynen. Daha bayağı çekmem lazım. Harbi mi? Evet, yüzüm çok küçük ya. Aynen. Şimdi o yedi denge, aynen. İyi mi? Birazcık daha, çok azıcık daha. Çek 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 çek. Aynen. Dur biraz da burayı. Aynen çek. Sonuna kadar çek sen bunları ya. Benim yüzüm büyük bu, erkek ya. Ha şimdi oldu bak. Tamam. Aynen. Hadi bakalım. Haydi go. Hadi go. Haydi come on, let's get out of here. Thank you.
Girelim hadi. Gireceğim mi? Sevmedi. Hadi gidelim. Merdiven. Sevmedi.
Bize her yer şambala mı? Müzikler devam, her şey devam. Afiyet olsun herkese. Toto ile devirdim yalnız. İyi bari. My bitch. Come on. Direkt. Çok iyi. Şöyle. En iyi çekimi sana yaptık ha. Ya bir daha buraya in.